Hola a todos, bienvenidos a Habla Latino. Es un podcast de profes para estudiantes de español apasionados por la cultura latina. Mejora tu español y hazlo más natural, escuchando conversaciones reales. Prepárate para una dosis de cultura de América Latina. Gracias a este podcast vas a entender mejor no solo el idioma español, sino también cómo son nuestros queridos latinos. Yo soy Mónica de Polonia. Y yo soy Quique de Guatemala. ¡Arrancamos! Hola mis amigos. Les saluda nuevamente Quique desde hoy con este nuevo proyecto llamado Habla Latino, donde pretendemos explicar y también entender mejor nuestra cultura, principalmente la cultura latinoamericana, que es tan apreciada por estas partes del mundo. Si alguno me conoce, claro, sabe que en redes sociales me aparezco como el Belfer, entonces pueden seguirnos a través de nuestras redes sociales para poder estar en contacto todo el tiempo. Ahora ya no estoy solo. Tengo una compañera de fórmula que me estará ayudando a transmitir todo esto tan bonito que es nuestra cultura, pero también para explicar mejor el español. Para darles una idea más concreta, nuestra idea es, aparte de explicar la cultura latinoamericana a través de ejemplos y experiencias propias, vamos también a poder dar ejemplos de palabras o de idioms en español, conversaciones y expresiones que son muy propias de nuestro idioma a través de estas conversaciones que van a ser muy auténticas y muy reales. Pero sin más preámbulos, sin más palabras, quiero darle la bienvenida a mi compañera. Ella se llama Mónica, es de Polonia, es una profesora muy apasionada por la cultura latinoamericana, pero especialmente por la cultura colombiana. Así que bienvenida, Mónica. ¿Te gusta que te llamen Mónica o Moña? Hola, Kike. Pues para mí está bien Mónica y está bien Moña. ¿Y a ti te gusta Enrique o Kike? Bueno, honestamente en Polonia, por el tema de cómo se escribe, prefiero Kike, porque Enrique a veces tienen problemas para pronunciarlo, para escribirlo, entonces Kike es mejor, es más fácil, ¿no? Ah, ya, pensé que el polaco es suficientemente complicado para poder pronunciar Enrique, pero quedémonos con Kike, entonces. Chicos, pues yo estoy muy feliz por poder compartir esta aventura y esta iniciativa con Kike, porque la verdad yo creo que a nosotros dos nos encanta compartir la información sobre cultura, sobre todo latina. A nosotros nos encanta enseñar español y creo que compartimos esta pasión por la enseñanza de español en el ambiente obviamente latino. Y pues, ¿qué puedo decir de mí? Yo soy una apasionada de la cultura latina, sobre todo la cultura colombiana. Anteriormente yo viví en Colombia y por eso aprendí español. ¿Qué más? Pues a mí me encanta el slow life. No me gusta tener prisa, no me gusta el apuro. Me encantan los libros, me encanta montar bicicleta y sobre todo me encantan mis maticas, mis plantas que tengo en mi habitación y cuidarlas cada día. También me encanta conversar, por eso estoy también súper alegre por poder hacer este podcast. Y ya está. Y ahora, Kike, tu turno. Bueno, quería hacerte una pequeña broma. Tú eres la señora de las plantas. En Latinoamérica tenemos bueno, no sé, como dicho, vamos a decir, que llegas a una edad en la que te conviertes, bueno, no solo la señora, sino el señor de las plantas también, ¿no? Que ya no tienes animales, gatos o perros, sino que empiezas a coleccionar plantas. Bueno, yo también lo soy, En mi pues casa... nada, en lugar de gatos elegí las plantas, entonces en lugar de Mónica me puedes llamar Plant Mama o la señora de las plantas, la verdad bueno, me va a encantar. Yo soy muy malo para mantenerlas vivas, Tengo una que estoy cuidando y bueno, ha sobrevivido, pero las anteriores
ha sido muy malo, de verdad. A ver, sí, yo de hecho quiero comentarles, si ustedes me siguieron anteriormente en el Belfer, conocen un poco de mi historia. Yo vine hace 3 años a Polonia porque me gusta Polonia, en realidad es uno de los países donde yo encontré algo que personalmente valoro mucho. Fue, vamos a decir, una experiencia religiosa, que hay una canción de Enrique Iglesias y si lo conocen pues pueden buscar esa canción. Fue una experiencia religiosa la que yo tuve por acá y eso me llamó para quedarme. Eso fue hace 6 años que vine la primera vez. Luego volví, me gustó mucho el país, tuve la oportunidad de quedarme en otros países, pero yo quise Polonia. No me pregunten cómo he manejado el tema del idioma, porque no creí que de verdad fuera tan difícil. Lamentablemente lo es, pero hemos sobrevivido, ¿no? A ver, tengo una cosa que decirte, Moña. Tú eres apasionada por el slow life, ¿no? Claro que sí, eso 100% sí. Perfecto. Creo que de eso vamos a tener que hacer un episodio. Vamos a hablar sobre esto, porque yo soy lo contrario, ¿sabes? Yo tengo, bueno, no tengo prisa con hacer todo, pero me gusta hacer las cosas muy... bueno, no tardarme tanto, ¿sí? O sea, me gusta tener una meta tras otra, porque, no sé, y tengo que cumplirlo en corto plazo. Y quiero aprender de eso, ¿sabes? Porque ya a esta edad, créeme que la salud y el cuerpo lo resienten, ¿no? Pero eso es muy interesante, de hecho. Pero hay otra cosa que también quería preguntarte, porque me has dicho que aprendiste español en Colombia, ¿no? Hay una palabra... Sí. Hay una palabra que para nosotros es muy mala, que es marica. ¿Cómo usas tú marica en Colombia? Ay, Dios mío, pues eso me da mucha risa porque es el español colombiano que yo aprendí en la costa colombiana, en Barranquilla en particular. Y bueno, creo que mencionar una característica del idioma español que son muchos dialectos de este idioma y muchas jergas, ¿no? Y pues marica es una palabra en la mayoría de los países latinos o hispanohablantes, una palabra vulgar que significa, bueno, una persona homosexual, pero pues es una expresión muy vulgar. Pero allá en la costa se utiliza como amigo, ¿no? Uh-huh. Y puedes meterla esta palabra en cualquier parte de la oración o de tu discurso. Entonces, frecuentemente se escucha, pues, marica, escúchame, marica, pero eso, marica, pero tal cosa, ¿no? Y lo que en Colombia, en la costa, es aceptable, en otros países latinoamericanos suena bastante raro, gracioso. Pero creo que se sabe de eso, ¿cierto? O sea, nadie se va a ofender al final cuando sabe que está hablando con un colombiano o una persona que aprendió en Colombia, ¿cierto, Quique? No, claro. Yo creo que al final no es... bueno, tengo que decir algo. Si un chico me lo dice a mí, un marica, como, oye, marica, es como, ok, lo entiendo. Pero debo comentar que a mí me lo dijo una chica y eso sí me hizo sentir un poco extraño porque me dijo, pero marica, ¿qué te pasa? Y yo... O sea, perdón. Pero bueno, creo que sí, lo conocemos. Nos cuesta un poco aceptarlo y comprenderlo, pero vamos, que sí lo entendemos, ¿no? Y sí, nosotros de hecho, bueno, el tema de esto de marica, no sé si tú has conocido a alguna persona mexicana o algo así, de esa parte de Latinoamérica que hablan mucho con el güey. Que este es como, creo que es el equivalente, ¿no? El güey. Ellos usan el güey para todo, ¿no? Sí, creo que cada país latinoamericano tiene su equivalente para marica. Incluso en Colombia existen muchas palabras, tipo parce. En Cuba se escucha mucho hacer, ¿no? Uh-huh. En Guatemala... Eso te quería preguntar. Sí, de hecho eso te quería preguntar porque, por ejemplo, marica en general en el idioma español es un insulto. Sí. Pero ¿se usa marica en todos los contextos o en algún momento yo no le puedo decir a alguien en la calle, oiga marica? ¿Tú qué piensas? Pues
creo que en la costa sería aceptable, pero yo tendría cuidado con eso y lo dejaría para las personas cercanas, ¿no? O sea, Entiendo. siempre hay que adaptar nuestro comunicado a la situación en la que nos encontramos, ¿cierto? Muy buen consejo, Entonces, no lo dispararía así en la calle. Claro. Bueno, nosotros tenemos el cerote, que es una mala palabra, de hecho. Entonces, esta palabra no se puede usar como con una persona que no conoces o con una persona en la calle porque seguro tienes problemas. Y normalmente no lo usas con chicas. Entre chicas no lo usan. Pero nosotros entre hombres es muy usado y el cerote es como cerote para todo. Entonces, bueno, si algún guatemalteco lo está escuchando se va a ofender porque estoy diciendo una mala palabra al aire. Entonces, pero es como el equivalente a lo que tenemos, ¿no? A ver, nuestro episodio del día de hoy, aparte de presentarnos y de explicar por qué es que estamos haciendo esto y qué es lo que queremos lograr, claro que queremos lograr que ustedes, los que están aprendiendo español, nos acompañen en esta aventura de poder contarles un poco más sobre nosotros, sobre lo que queremos, también ayudarlos creando material de calidad para que ustedes puedan continuar este aprendizaje. Y por lo mismo, pues nosotros el día de hoy tenemos un pequeño episodio. Bueno, intentaremos que los episodios no sean muy largos tampoco para que sean agradables y del suficiente tiempo. Lo que hoy queremos hablar es cómo sobrevivir en otro continente cuando no hablas el idioma. Tenemos dos experiencias distintas. Moña, por un lado, estuvo en Colombia. Ella fue obligada o pues quiso aprender el idioma. Por otro lado, yo he venido a Polonia y vamos a contar un poquito nuestras experiencias. Me gustaría darle la palabra a Moña. Cuéntanos, ¿cómo fue para ti? ¿Y tú cuando viajaste a Colombia, hablabas ya español? ¿O por qué fue que viajaste a Colombia? ¿Cómo terminaste en Colombia, perdón? Pues mi idea en Colombia fue hacer o participar en un proyecto de voluntariado organizado por una organización no gubernamental. Y pues viajé con ellos sin saber español. O sea, yo ni siquiera sabía cómo se dice hola en aquel momento. Entonces fue un choque para mí porque descubrí que no me pude comunicar de ninguna forma. Y el primer día que llegué, pues estaba solita porque la familia con la que yo me quedaba estaba trabajando, mis amigos estaban en otro lado, en otro lugar, entonces me tocó pasar este día sola. Entonces fui a comprarme algo en una tiendita porque pues quería ver obviamente qué productos había, que había disponible, y pues resultó que pagué 3 veces más que debería haber pagado, ¿no? Uh-huh. Y fue una experiencia de hecho bastante mala, ¿no? Y no me di cuenta porque recuerden que en Colombia la moneda se cuenta totalmente diferente que en Polonia, ¿no? Uh-huh, sí. Entonces en Polonia pagamos en zloty, por ejemplo un chicle te va a costar 2 zloty, uh-huh. Y en Colombia de repente te toca pagar 1.500 pesos, ¿no? Allá todos son millonarios, ¿no? Exactamente, todos ganan su salario en millones. Y entonces yo estaba completamente perdida porque claro que leí algo en mi librito de español que me había preparado antes del viaje, pero no se recuerda nada, y especialmente cuando te hablan súper rápido. Claro. Entonces me engañaron. Y sí. Lo primero que tuve que aprender fueron los números, y eso fue lo primero que hice después. O sea, me senté en un parquecito con mi librecito y empecé a practicar los números, y así poco a poco estaba ganando el conocimiento de español, aprendiendo de las experiencias buenas y las un poquitico peores. ¿Y cómo fue contigo, Quique? ¿Cómo fueron los primeros días? ¿Necesitabas el polaco realmente? Bueno, debo decir que yo, la primera ciudad, o mejor dicho, el primer lugar donde yo llegué fue a Pruszków, que es un lugar que está cerca de Varsovia. Entonces,
A ver, en Varsovia la gente normalmente habla inglés, ¿no? Y de hecho me encontré con mucha gente que hablaba español, muchos polacos que hablan español. Creo que los polacos tienen